Heno ar y byd ar Bedwar, mae'r dyn yma'n siarad am y tro cyntaf am y cam-drin nath ddioddau tra'n blentyn ar Ynys Byr, Caldey. Dyw eriod i sôn am hyn yn gyhoeddus o'r blaen, ond heno mae'n neud yn gwbl agored. Plentyn bach. Dim moyn plentyn 12, 13... Na. Siarad bach? Bach. Hwna i'r paradise i'r pedophiles. Mae'n un o nifer sy'n nawr yn cyhuddo'r mynach Davies o'i cam-drin ar yr Ynys Sanctaidd. Plant o'n nhw i gyd. A mae'n effecto nhw trwy bywyd nhw. Mae cyfreithwr blaenllaw yn galw am gyfraith newydd a'n codi cwestiynau am siwt mae'r Eglwys Gatholig wedi delio ac ymateb i'r torreth o achosion o gam-drin. The church are covering things up and have been for a long time. There's still lots of cover-ups that I'm sure haven't come to light. A 2 flynedd ers i'r cam-drin ar Ynys Byr ddod i'r amlwg, mae rhai nawr yn pwyso'n dair am ymchwiliad cyhoeddus. Ynys Byr, Caldey Island, dihangfa, paradwys mydd rai, darn bach o'r nefodd yma yn ne orllewin Cymru. Ond i eraill, effern ar y ddeiar. Mae'r Ynys yn gartre i grŵp o fynachod o urdd Sistersiaidd yr Eglwys Gatholig. Maen nhw'n osgoi siarad i angen a'n canolbwyntio ar y fyw bywyd syml yn gweddio a gweithio'n galed. Ond yn 2017, dath i'r golwg bod hanes hir o gam-drin plant yn rhywiol ar Ynys Byr, ar ôl i 6 menyw ddechrau achos sifil yn erbyn yr abati. Mae dros 20 o ddioddefwyr erbyn hyn wedi wneud cwynion, a'r cam-drin yn mynd nôl i'r 60au. Lenni nath Kevin O'Connell gysylltu ar byd ar Bedwar, i weid i fod hefyd wedi cael ei gam-drin yno'n fachgen. Nawr mae e'n mynd nôl i'r Ynys am y tro cyntaf ers yn blentyn. Thank you. Cheers. Yeah. Okay. Strange. Yeah. Nath ofyn i ni fynd nôl i'r Ynys gydag e. Y tro diwethaf fi oedd yma, roedd e'n 11 oed. Caldey Island and paradise. Oh, and beautiful. The wild of a plant, a beach, volleyball, football, and really special. Ar wyliau teulu yn 6 oed ddiwedd y 60au, nath ffrindiau gyda un o fynachod yr Ynys o'r enw Davies. A nôl gytre wedi'r gwyliau, gath ddoi lun hyn yn y post wrth y mynach. Father Davies became very special to me. And he would roi fi y cariad fi dim gael getre for my dad. Roedd e'n un o 5 o blant, a 9 oed gath Kevin i wneud yn was allor a chael cynnig sawl gwyliau arall i Ynys Byr, wedi trefnu a'i hariannu gan yr Eglwys Gatholig yng Nghastell Newydd Emlyn. Ath yno heb i rieni. Mae'n gweud mae'r tro yma gath i gam-drin gynta. Mae'n cofio'r offeiriad Davies yn ei dywys o'r trath, drwy'r twyni tywod, a'n cyffwrdd ag yn amhriodol. Mae fe ffili deall hyd heddi, pam na nath yr oedolion oedd yn edrych ar ei ôl a'r plant eraill ar y trath roi stop ar y cyfan. Nobody becso, nobody cared. Neb yn holi ble chi'n mynd ar plant ma? Never gofyn a fi, never gofyn. They trusted a priest, a monk, like I did. Ie, bydden nhw byth yn meddwl, bydden rhywbeth They looked for the loner, the weakest. Plentyn bach. Dim moyn plentyn 12, 13, na. Siarad bach? Bach. Rhoi sweets ag rhoi a chocolate, popeth, and a mynd off. And people went to me 47 years ago, hwnna i'r paradise i'r pedophiles. Nath Davies symud i'r Ynys yn 1947 ac ymuno â threfn gaeth yr urdd Sistersiaidd.
Gath y mynach i ordeinio yn y ffeiriad yn 1956, a nath e fyw ar yr ynys tan y buodd e farw yn 1992. Ynys oedd yn croesawu canoedd o blant bob blwyddyn. Ath Kevin ar wyliau arall i'r ynys eto yn 1973 yn 11 oed. Doedd e ddim eisiau mynd gan I fod e ofn y byddai Cotic yn ei gam-drin to, ond gyda'i frawd bach yn mynd, roedd e'n teimlo rheidrwydd i'w amddiffyn. Landed on Caldey, there he is again, for better days. And came to get me. The very next day, mynd lan y buwns. There were other monks for that, a few monks for that, we sitting on Father Tadeu's lap, and he started masturbating in front of everyone. He was playing Warren of me, Warren Inan. Yn grwti'n bregus ar ôl y gwyliau, nath e ddechrau dioddau'n drwm o hunllefau a gofid cyson, gan ynysu hun oddi wrth I deulu a'i ffrindiau. Yn ystod sesiwn cyffes un bore yng Nghastell Newy, fe wedodd Kevin wrth yr offeiriad lleol, y tad Bill Hyam, am be nath y mynach iddo fe ar Ynys Byr. Father Hyam gweud, twt, Cael Gadra yn gweud Hail Mary, Rose Hail Mary, which is a rose to gweud in prayer for every bead, and that was my punishment. Yn ôl Kevin, fe wedodd y tad wrtho fe hefyd y bydde Duw yn troi I gefen arno fe tasaf yn gweud rhywbeth cas am yr eglwys to, ac y bydde'r diafol yn cwato mewn drych ac yn dod i'w gymryd. In Arach was a severed hand, a climber through a letterbox, ran the stairs, a top of gwely, and strangled me. Dyma'r tad Bill Hyam ar y dde ym mhriodas un o'i deulu. Ar y chwith mae'r tad Charles Jeffreys. Mae Kevin yn gweud y nath e hefyd I gam-drin yn blentyn. Doedd gan I deulu ddim syniad o'r hyn ddigwyddodd. Nath Kevin gael yr hyder I ffonio Charles Jeffreys mis Mawrth leni. Mae'n gweud iddo wadu'r cyfan. Y diwrnod wedyn, nath e farw'n sydyn. Dros y blynydde, mae Kevin wedi methu siarad am yr hyn ddigwyddodd iddo fe. A nath e geisio rhoi diwedd ar I fywyd ddechrau'r 80au. Nath e guddio popeth wrth I wraig Carol hefyd. Pan chi'n edrych nôl nawr a gwybod beth chi'n gwybod nawr, o'ch chi wastad yn gwybod rhywbeth yn poeni fe? O, na ni wastad yn gwybod, achos oedd e'n wastad... trwy amser oedd e'n codi gwed unwaith, dwywaith yr wythnos yn breuddwydo. Fel nightmares oedd e'n cael nhw. A siwt oedd o'ch chi'n clywed yn codi, a oedd e'n alofan yn o'ch chyd pan oedd e'n cael yr un llefau yma? Oedd e'n cael y nightmares yma, a ni'n pwto fe, I dino fe. Ond oedd e'n dino I nan, a oedd e'n mynd lawr wedyn, a oedd e'n mynd cael coffi neu te neu rhywbeth a ffag yna fe. Fel mae bywyd wedi bod, ers fi cwrdd ag e beth i bod. Bron I 20 mlynedd o hyn yn digwydd. Wnaethoch chi beth holi fe, gweud beth sy'n bod? Neu oedd e just... Ond yr ateb bod ni'n cael oedd amser oedd childhood fe, amser yn blant, fach yn blant, na gyd o'r ateb bod ni'n cael. Ond o'n i'n mynd holi mwy wedyn. Ond ar ôl i'r catalog o gyhoeddiadau o gam-drin ddod i'r amlwg yn 2017, nath Kevin ffindio'r hyder I weid wrth I wraig. A be wedodd e? Oedd wedi bod yn gwaith, a oedd bobl wedi dechrau siarad o'r beth pethau yma, a gweud bod y pethau ddim yn wir am Caldey Island, y bobl ddim eisiau
eisiau arian, achos bod nhw'n gweud celwyddau ydych chi. Pan wedodd e bod nhw'n gweud celwyddau, wel halodd hwnna rhywbeth trwyddo fe fi'n credu. Achos oedd e gytre, oedd e jyst gweud dath cwbl mas. A wedyn, hwnna 18 months yn ôl, a wedodd y cwbl wedyn. Siwt beth oedd hwnna i chi, Carol, pan oedd e'n gweud popeth ar ôl yr holl amser chi wedi bod ag ac yn go'r diwedd mae'n rhannu popeth? Fi'n credu y relief iddo fe, achos mae wedi cadw fe mewn gymaint yn ydy. Oedd gymaint o flynydde, mae'n ffili wneud dim byd yn byty fe. A nawr, mae fe meddwl bod mae rhaid i fe weid rhywbeth amdano'r beth, achos mae fe jyst wedi gwesgu gymaint arno fe. Ers rhannu'r gyfrinach da'i wraig, mae Kevin a Carol wedi bod yn trio ffindio'r gwir am beth ddigwyddodd. Ac yn rhan 2, bydda un gofyn pwy oedd yn gwybod a beth sy'n cael ei wneud nawr. Wel, mae hyn yn drewi o cyfryp ofnadwy. Ni angen atebion. A mae Kevin yn mynd â fi i'r union fan lle gath ei gam-drin yn fachgen diniwed ddechrau'r 70au. It's horrible. Fe fi moyn gweld. Dim yn ôl tro, dim byd. Chi'n cofio hwn i gyd, Kevin? Chi'n cofio hwn i gyd? Fi'n cofio. Ynys Byr, neu Caldey Island. Ynys sy'n croesawu miloedd o dwristiaid i fwynhau harddwch a llonyddwch Sir Benfro. Ond ynys hefyd sy'n llawn cyfrinachau tywyll. 47 o flynyddau wedyn? Ie. A chi'n cofio popeth? Ie, cofio popeth. Fi dim mynd lan fan hyn, y lawr fan hyn. Fi'n mynd 2 trees, two cord lan fyna around the back. We never walked carried lan y lawr fan hyn. Achos bydde pobl yn gweld chi? Yeah, exactly. Mae Kevin di dod nôl ma heddi achos bod e eisiau wynebu i fwganod, a'r hyn sydd wedi bod yn boen meddwl iddo ers yn blentyn. Remember which way now. That's one bit. That's not the bit I'm looking for. Ni'n cyrraedd adfeilion hen briordi pen draw'r ynys. Mae e moyn ffindio'r hyn sydd wedi bod yn ei hynllefau cyhyd. Fi edrych cerrig, sgwar fel seat. Maybe still fan hyn, fi ddim yn gwybod. Crwt 11 oed oedd e pan ddoth yma ddytha, ond mae'r atgofion yn gryf. Move fan hyn. Fan hyn, abuse happened and other monks watched fan hyn. This is why it happened. And sometimes inside, but the worst time is fel fyna and he'd pleasure himself on me while others watched. Y drws fyna, cae, neu bod you're locked in. A neb yn mynd mas? No. It's horrible. Fe fi moyn gweld. Dim yn ôl tro, dim byd. Chi'n cofio hwn i gyd, Kevin? Chi'n cofio hwn i gyd? Fi'n cofio. Fi'n cofio mynd lan fyna. This place is just full of nightmares. Every room here has a horrible memory. But I need to get it out of my head.
I knew it was here. I knew where to go straight away. It's weird. Have your mind. From the ddechrau'r, we always remember being abused in a holy place, a place of worship, and this is a place of worship. And in my first memory, I always said, I remember tall villas, Gothics. A sharp now. Yeah. A sharp now. Yeah. A sharp now. Yeah. Yes. Because we focus on them when the abuse was happening, and that always stuck in my mind was that. I remember this place as if it was yesterday. I feel sick. I feel like I want to cry because, you know, it brings back nothing but nightmares. I knew that I want to go now. Yeah, come on. Okay, Mas. All right? Yeah. Okay. Yeah. Mas fan hyn, yeah? Yeah. Mae Kevin 'di mynd nôl lawr i'r pentre nawr. Cyfle I fi edrych o gwmpas y lle yma. Y peth cyntaf sy'n taro chi yw'r drws na ti Kevin I fi. Drws anferth. A mae jyst meddwl am y drws na'n cain glep ac yn gadael crwt bach 9, 10, 11 oed. Mewn yn y ben unan, gyda llwyth o ddynion. Ie, mae'n anodd dychmygu yn dwi. Ers 2014, mae 21 o bobl wedi reporto Davies i'r heddlu. Ond roedd hi'n rhy hwyr I ddwy'n cyhuddiadau troseddol yn ei erbyn e. Buodd e farw yn 1992. Mae wedi dod i'r wyneb serchyn bod yr abati wedi cael gwybod am droseddau Cotic erbyn 1990, ond ddim wedi reportio i'r heddlu. Yn hytrach, nath yr abad ofyn am faddeuant gan y dioddefwr. Yn 2016, ar ôl I 6 dioddefraig ddechrau achos sifil yn erbyn abati Ynys Byr, wnaethon nhw dalu iawndal i'r menywod. Wnaethon ni ofyn i'r abad presennol, y braw Daniel van Santfort, am I ymateb i'r dystiolaeth ddiweddara bod Kevin hefyd wedi cael ei gam-drin yno. I ni gysylltu sawl tro, nath e ddim ateb. Mae Kevin yn gandryll nad yw'r abati wedi cosbi am guddio'r gwir am flynyddau. A bellach mae fe wedi mynd at yr heddlu I wneud datganiad am ei brofiadau. Wnaethon ni ofyn I heddlu Dyfed Powys am gyfweliad, ond fe wrthodo nhw. Mewn datganiad, maen nhw'n gweud I bod nhw yn ymchwilio i'r achos, ac nad oes modd erlyn y sawl sydd wedi marw, maen nhw yn ymchwilio'n llawn I unrhyw un a chysylltiad i'r drosedd. O ystyried yr achos yn gyflawn, maen nhw'n fodlon I bod nhw wedi gwneud yr ymholiadau priodol. Mae wedi dod i'r amlwg hefyd bod y ffeiriad nath weitho yno wedi garcharu yn 2010 am lawrlwytho canodd o luniau anweddus o blant. A blwyddyn yn ddiweddarach, gath pedophile I ddal ar yr ynys ar ôl cuddio yno am 7 mlynedd. Gath ei garcharu am gael miloedd o luniau o gam-drin plant yn ei feddiant. Yn 2017, nath yr aelod cynulliad Darren Miller alw am ymchwiliad cyhoeddus i'r hanes o gam-drin ar Ynys Byr. Why the Abbey didn't report things to the police when they ought to have done when things were brought to their attention. Wel, mae hyn yn drewi o cover-up ofnadwy. Ni angen atebion, pwy sy'n gwybod be, pryd a pam. A nawr mae'n galw eto ar Lywodraeth Cymru I gynnal ymchwiliad cyhoeddus I abati Ynys Byr.
Gwrthod ein cais am gyfweliad nath y Llywodraeth ac mewn datganiad fe ddwedodd Llefarydd eu bod nhw'n parhau i gael eu harwen gan yr heddlu ac y bydden nhw'n ail ystyried y mater tyseg gwybodaeth newydd yn dod i'r amlwg. Mae abati Ynys Byr yn rhan o'r urdd Sistersiaidd sy'n atebol i'r pab ac ers yr 80au mae'r Eglwys Gatholig wedi gwynebu ton ar ôl ton o gyhoeddiadau cam-drin plant yn rhywiol. Mae'r cyfreithwr David Greenwood wedi gweithio ar nifer o'r achosion hyn yn erbyn yr Eglwys Gatholig. It's a massive systemic problem with the church. The internal rules and the way in which they defend their reputation has created this space in which paedophiles can get away with it. Mae'n galw am gyfraith newydd i wneud hi'n orfodol i fynd at yr heddlu os oes gan rhywun wybodaeth am gam-drin, ond hefyd am ymchwiliad cyhoeddus i Ynys Byr, a'n gweud bod rhaid dysgu gwersi o'r gorffennol. The church are covering things up and have been for a long time. There's still lots of cover-ups that I'm sure haven't come to light. Their organisations, the way that they are set up, their rules are a danger to children. It creates a space in which paedophiles can feel safe to operate. Wnaethon ni gysylltu ag esgobaeth Menifia sy'n ymestyn o dde-orllewin Cymru i Aberhonddu. Mae nhw wedi cynghori'r ynys dros y 19 mis diwetha ar eu polisïau ac arferion amddiffyn plant. Ond fe wedodd yr esgob Tom Burns bod yr abati wedi mynnu cadw rheolaeth lawn dros unrhyw achosion hanesyddol ac yn y presennol neu'r dyfodol. Gysyllton ni hefyd â'r urdd Sistersiaidd sydd â gofal dros yr abati, ond wnaethon nhw ddim ateb. Fe ofynnon ni i bencadlys yr Eglwys Gatholig yn Rhufen am eu hymateb nhw. Fe gyfeirio nhw ni tuag at wefan oedd yn esbonio'r rheidrwydd ar esgobion i ymchwilio i bob cwyn a chydweithio gyda'r awdurdodau. Dyw Kevin a'i wraig ddim wedi gallu cael plant, a mae Kevin yn teimlo mae'r trauma iddo fe'n blentyn nath i hatal. Mae fe wedi talu teyrnged i Carol droion ers i fi gwrdd ar cwpl ddechrau'r flwyddyn. Mae cefnogaeth i'w wraig yn holl bwysig iddo fe ar ei daith am gyfiawnder. Mae moyn gweud gwbl nawr, yna fe? Mae moyn i pob un i gwybod siwt bod bydde wedi digwydd yn Caldey Island. A siwt gymaint wedi digwydd na. Oedd e'n sôn am ba mor grac yw e dal i fod. Siwt ych chi'n teimlo'n beth e drwyddo? Fi'n grac bod bobl fel la wedi dod yn rhydd ac yn mynd o beth maen nhw wedi wneud i'r plant yma. Plant o'n nhw i gyd. A mae'n effecto nhw trwy bywyd nhw. Beth fydd yn neud pethau'n well, ma chi'n meddwl, i fe yn y pen draw? Be mae e moyn? Beth i chi moyn, Carol? Wel, i pob un i ddod mlaen i weid bod beth sydd wedi digwydd na, achos mae fe jyst yn sarnu bywyd bobl, dwi? Yn sarnu bywyd lot o bobl. Mae'n ymchwiliad ar waith i achosion o gam-drin plant o fewn yr Eglwys Gatholig yn y Deyrnas Unedig. Ddiwedd y mis, maen nhw'n cynnal gwrandawiad i benderfynu a fydd Ynys Byr yn rhan o'r ymchwiliad hwnnw. Dros y blynydde, mae Kevin wedi goddau o iselder a phroblemau iechyd o ganlyniad i'r hyn ddigwyddodd iddo fe. Mae e nawr yn gobeithio'n dair y bydd y gwir yn dod i'r golwg. It's something fi moyn wneud a long time i dod fan hyn. Help o'r nightmares fi, y fywins. Fi'n gweld nawr beth fi'n gweld mewn y nightmares. Fi ddim meddwl enclosure i gyd until the truth dod mas. And then maybe I can start a view to